LVDS on the beat. Qui a été mis en place il y a 3 mois, puisque nous parlons d'intégration africaine. Il faut que l'intégration commence à la petite échelle de chaque pays. Donc nous parlerons donc du Conseil des Guinéens du Sénégal qui a co-organisé avec la communauté Lébou cette cérémonie œcuménique très poignante, puisque nous avons prié sur la mémoire de tous nos défunts, et les plus récents ce sont ceux issus des 2 accidents que le Sénégal a connus. Et donc je voudrais saisir l'occasion pour présenter les condoléances du gouvernement guinéen et du peuple au président Macky Sall et à son gouvernement et au peuple du Sénégal. J'ai aujourd'hui vécu un symbole d'intégration très fort entre 2 peuples, le peuple sénégalais et le peuple guinéen. C'est pour ça que depuis mon arrivée, je rappelle toujours à mes compatriotes guinéens que quelle que soit la qualité de l'accueil qu'on nous réserve, nous devons savoir que nous ne sommes pas chez nous et que nous avons le devoir de respecter les lois et les règlements du pays d'accueil, ce qui permettra d'ailleurs de favoriser et de faciliter l'intégration à plus grande échelle. Donc je voudrais remercier symboliquement ce qu'on a vécu aujourd'hui et particulièrement le Grand Serigne de Dakar au nom de toutes les populations dakaroises. Tout récemment, monsieur l'ambassadeur, vous avez dit qu'à la communauté guinéenne, ne travaillez pas pour moi en tant qu'ambassadeur, mais travaillez pour la communauté. Qu'est-ce que vous voulez dire? Mais écoutez, je rappelle à chaque Guinéen, vous savez, nous avons nos petits défauts guinéens. Nous croyons que nous n'avons que des droits et pas de devoirs. Et je rappelle donc, c'est un symbole que j'adresse aux Guinéens pour que chacun comprenne que nous avons aussi des devoirs et surtout des devoirs envers notre pays. Donc il ne s'agit pas, moi je suis à Dakar depuis quelque temps pour représenter la Guinée auprès des communautés nationales et du gouvernement guinéen. Donc il est de mon devoir de rappeler à mes compatriotes la nécessité impérieuse que chaque Guinéen doit avoir et que chacun au Sénégal en tout cas doit considérer que il est aussi lui-même ambassadeur. Ko mi wi wondema haray Allah tawnilan ngal ɗo tumbodiral mawgal tumbodiral jokkere en ɗannen gotoyagal wiide wondema ndiɗo leydi Sénégal e leydi Guinée nin ko leyɗe de Allah subhanahu wa ta'ala hawtidiri Téléma Senghor ka tolodal ka banggal no leyɗe ɗen jooɗori noon ko ɗum wiyete français géographie hiɗen kirnidi e taarika on kañum kadi no jogindiri en Téléma Senghor ka diina Téléma Senghor ka nene gotoyagal kañum e ka enɗan fewndo ɗo e adna Allah fof no hatton jinni e ɓuttu ɗen andi ko fewndi fewndo Ukraine kon hiɗen andi ko fewndi kon e nder adna Allah on Téléma Senghor ɗin piiji si tawi no tumbodirede Sénégal ɗo yewte fi ɓuttu yewte fi teddungal e jogodiral ɗum haray no wawi weltinde fondoji julɓe ɓen état La Guinée on e état Sénégal on ko leyɗe ɗe tawata ɗe weldiɗe ɗe naɓidiri e ɓe naɓiɗi naɓidal moƴƴal ko ɓooyi haray ko hunde wotere ko en nene goto e haray ko en handuɓe jogodirde naɓida reena ko wiyete kon ɓuttu ko wiyete kon teddungal Sénégal ko ɗum ɓe andira ko wernugol jama on teddingol jama mo kala ka iwde si hewti ɗo wiye alhamdoulillahi rabbil alamin fayda ɗo hino wayta wako e nelaɗo ko yimɓe Madina ko wonanno nelaɗo sallah sallam ko noon Sénégal wayi hiɗen toriɓe yoɓe joguito ɗon wata ɓe dirtin ɗon dey leyɗe wulninɗe hoɓɓe ɓen fof lorriɓe jattiɓe ɗumanniɓe battane ɗe moƴƴano so tawi fof no dogude ara ɗo ko teddungal e ɓuttu ko ɓe jogui kon almamiɓe maɓɓe ɓen ceernoɓe maɓɓe ɓen ɓe noddali ha hande yo piire ha hande ɓe noddali yo yennidire ko ɓe addoɓe baape e ndiyan ɓe ɓuttina ko ɗum ceernoɓe ndiɗo leydi ɓen andira ko ɗum autorité ndiɗo leydi andira ko jaɓɓagol werna teddina danko yo ɗum continue e ndiɗo leydi ko ɗum tori ɗen hara enen tori communauté guinéen o yoɓe jonnu image labbaɗo e Sénégal kamɓe wernuɓe en ɓen yoɓe jonnu image labbaɗo yoɓe jokku en ɗan yoɓe waɗu promotion ɓuttu ngun e teddugal ngal e nen gotoyagal ngal ɓe hara ɓe fawñaki e sariyaji leydi wallinadi ɗin ɗo ko tawata ko Allah dandu no wawonde sabu ha gacce waɗa gis nga foofu da waxoon ni jullit mooy mbokkam waaye mooy xaritam moom la war a def xarit ci biir loolu nag régal bi mooy kenn ku ci nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom
jullit mooy ñi nga xam ne dañuy jëf li yàlla santaane te bàyyi li yàlla tere bañ ko bokkaale bu ne ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar kon dàq na lépp lu bon nga xam ni boo ne jullit nga rek sañatoo def lu bon rawatina nag nga seq ak sa mbokkum jullit fal mu'minuuna ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa yuqiimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaata wa yutii'uuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullahu inna Allaha 'aziizun hakiim ci suuratu Tawba ci xisbu yaa ayyuha alladina amanu inna kathiran réegal ba boole naafeq yi itam mu ngi ca aaya ba ko jiitu bi wane ni ñoom naafeq yi ak yéeféer yi ñoom ñoo mën a ànd parce que ñoom contraire bi la jullit day digle lu baax di tere lu bon. lenn rek lañ seetlu ñun xaw ma ko amul kilifa mais Guinée yi am nañ kilifa Guinée yi moom benn Guinée boo gis mu am na baa mu ñàkk nungu nañ ne ñun man de ko nungu naa ne Guinée moom koo gis rek am na kilifa te loolu nag taas julli la war a doon ci ñun ñëpp nag ñun ñëpp a war a am kilifa nii Guinée yi amee kilifa bu benn waxee ñëpp ne loolu la dëkk yi fu mu mënti doon benn kilifa lañ am ñun tamit loolu lañ war a def en tout cas bisu ñaan la rek ñu fekke ko di ñaan yàlla rek yàlla nangu ñaani ci barke bi moom li moom lay maati. ñu ngi sant yàlla bu baax si bëccëg bi nga xam ne yàlla dogal na mu am tey fii si grande mosquée muy bëccëg bu am solo di bëccëg bu yaatu ñun de comme ni ko Cheikh Djibril Samb waxee communauté lébu dafa nekk fii si Ndakaaru suñu mbokk Guinée yi ñëw dëkk seex ñun ba faf suñuy kilifa jël leen def leen 13e penc kon lépp lu communauté lébu di def concerné communauté guinéenne bi ñu amee mbémét def journée yi bi ñu seetee grand imam wax ko avant ñu jóg le grand imam au grand serigne de Dakar grand serigne wooma ne ma woowal léegi imam ratib ma coupé au imam ratib mu wax ne daal sunu mbokk guinéen yi dañu am journée yu ñuy def te yow comme yaay sunu ndaw na nga fexe imam yi dëkk yi yëg ko muy lu am solo lii nag dañ ko war a pérenniser comme ni ko Souleymane waxee journée la bu am solo liñ fi ñaan yëpp mooy ñaanal nit ñu wàññi ko comme ni ko ñëpp waxee ak nit ñu tawat ci accident ak jamono ji ni mu lëndëmee ñaan yooyu yëpp yàlla na yàlla nangu ko yàlla na yàlla yërëm ñi jiitu ci accident bi ak ñi génn àdduna yëpp parce que ñaan gi àntal na loolu ñii nekk ci hôpital yi te accidenté ci accident bi ak ñi feebar ñëpp yàlla na leen yàlla tawat ci barke ñaan bi réew mi nga xam ne fu ne coow mu ngi fay jub ci Sénégal ak biti Sénégal ak Guinée ak dëkk yëpp ñaan gi ci barke place biñ ko ñaane yàlla na yàlla def jàmm yàlla na yàlla ubbi xeli nit ñi li ñu séex mooy réew nag buñ ko séexee dañ koy waxtaane jël li nga xam ne moo tegu yoon ñu def ko. gox Dakar bi yëpp ñëw nañu teew nañu julliti yu baax yi yëpp ñëw nañu teew ñaan ndax julliti amul dara lu dul ñaan tàllal loxo ci yàlla suñu borom masiibo yi am fii li passé yàlla na ko fii yàlla yemale yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal yàlla na yàlla def jàmm ci Afrique yàlla na yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp defal ñu ko ci Sénégal defal ñu ko ci Guinée defal ko jullit yi yëpp ak njaboot bi yëpp moom la ñu gisee bés bi benn bés mënu koo tedd sant nañu yàlla sant Yonent bi sang bu mag bi sallallahu alayhi wa sallam di la sant yow ndax yow fu ñu dem suñu tànk sa tànk kenn mënu laa fay te lii yëpp du dara bëgg lu baax rek mais yàlla ku aman amila saalihan fali nafsi lépp loo liggéey rek yàlla dina la ko fay. Le sentiment que nous éprouvons, c'est un sentiment de fierté, de solidarité, de recueillement à l'endroit des personnes qui sont décédées durant les accidents passés. Et je pense que, comme je l'ai si bien dit, ça a été une journée mémorable qui demande quand même d'être réitérée plusieurs fois dans les années à venir parce que c'est une journée, je veux dire, intéressante pour les communautés guinéennes et sénégalaises. Mini musidal dental ko potti do julbe Puuta Jallo ko potti do kañum e musidɓe ɓen lebuɓe ko potti do ilande ma imam heɓande ma ministre ji po muɗum potti do hande ka juulide do torandugol ɓe andanda hoore ma alhamdulillahi rabbil alamin ɓe hewno accident masiboji e alhamdulillahi rabbil alamin ɓe hewno masiboji tawɗen no yimɓe ɓen fof muɗum woni warrude noon enen kadi yen warru noon yen ar potten ɗo hande e Puuta Jallo fof muɗum
tawtane yimɓe leydi ndin awa du'anoɗen faati ɓen yo Allah yurme ɓe yaafo ɓe anndanɗa hoorema alhamdulillahi ɓe barmi ɓe ka hôpitaux walla ka ɗuma fof muɗum yo Allah selni ɓe watta ɓe e sago hoore maɓɓe barki nurunaɗo Allah ɓeydu barke dental ngal Allah ɓeydu barke dental ngal ara emen tori ke on needi walla adabu aflal minal ummi malla adaba lahu la khayra lahu on ma ala needi moƴƴere alanamo ɗum noon min tori ko min needi fi Allah e nulaaɗo yahe ko annduɗon waalo ɗon ko annduɗon haalon ko annduɗon si tawi haala ko doleke awa deƴƴere ko tuuba si tawi haala ko kanŋe awa deƴƴere ko jaaman awa min tori ke on alhamdulillahi rabbil alamin ɓeydugol needi yo Allah ɓeydu batte dental ngal yo Allah hisin en yo dandu en yo dandan en yo danni en barki nurunaɗo ko wona ɗaɓɓe yo Allah ɓeydu barke muɗum yo Allah hejjindin en gonga hande hariɗen eɓɓi fottugol ko grande mosquée ɗo waɗa torare Allah fi feƴƴime ɓen ko accident ji e kadi fi leydi ndin ɗo e ko men fi yo Allah waɗu jaam e salam e leydi ndin e leyɗe men ɗen ɗo donc Allah waɗi jama on noti moƴƴa autorité ji ɗin kadi noti ministre ɓe ɓen tato ɓe arno grand chérigne de Dakar grand imam de Dakar kañumma imam ɓe men ɓen fop ha ɓe Tiwawon ɓen ha ɓe Ziguinchor ɓen ɓe fof ɓe hewtono ɗo hande machallah jama on noti moƴƴa duwawuji ɗi waɗa no hanniri noon haray ɗum ɗo ko ɗum ɗo torinoɗen Allah waɗi feƴƴi e jaam donc mobilisation on tiiɗuno duwawuji ɗin kadi no yaari noon welo moƴƴa e talibaɓe ɓen waɗi jaaroje e jangguinji ɗi habbinoɗen ɗin donc haray ko ɗum ɗon quoi ok haray traitement wawa men kadi hutorde ɗum ɗon ta wonana en nafa alhamdulillahi rabbil alamin haray neɗɗo fof no foti andude ko jeeyi e ko hawta e ko jeeya haray enen no woodi ha ka wawɗe yaade woni menen oustage ɓe waajotoɓe ɓen woni onon journaliste ɓen woni jeunesse on haray ko toriɗen ɓe goto kala e andu hoore mum anda ko hay honto wawi yaade pullo fof tawi linggi e leggal ko ɓooyi e caangol fof ngol wattata noora haray enen kala ko tawɗen moƴƴere no woni tawten ɓe waɗe moƴƴere kala ko boni e piiro woni en tawaka toon yalten toon mawɓe men ɓe wona ɗum ɓe tawruɗen ɓe ko tawɗen ɓe ko diine islamu e golla wuuri lakkere mum wuula lakkere mum e diina mum ko ɗum pullo Fouta andira haray ko ɗum men tori jeunesse on ko yoɓe wondu e needi e teddungal pullo Fouta ko ɗum andira needi e teddungal e kala Allah wiyen e nder alqur'ana wala taqif ma laysa laka bi ilmu kala ko gandal ma ala hen ko ala e lawol ma wata toppito kala ko ala e lawol ma wata toppito haray meɗen toriɓe yandi ko ala e lawol maɓɓe ko wata yoɓe terto kala ko woni nafoore aduna e lakara yoɓe naatu ɓe tawe hen haray ko ɗum ɗon min wasiye hoore amen mi wasiye sukaɓe men ɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullah yo Allah hawtidire reena accida en haray men salmina on min weltani Fouta Diallo waɗi hande ko hani kaamilu jowi e kadimo on e duwawuji ɗin e yewtere nden yo Allah on waɗu en mawɓe malaɓe yo Allah hisin en yo Allah reenu en yo Allah aynu en yo Allah dandu en kata danda en kasara dandu en masiboji yilotoɗi hakkude leydi ndin e kammu yo Allah andin en wattaw majjin en yo Allah arsugo e wattaw wasin en yo Allah sellin en wattaw ñawne en yo Allah waɗu barke fay mem yo Allah waɗu barke fay mem yo Allah dandu e ñaw e ñawrede barke rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati qina wasaban nar barke subhana rabbika izzati ma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin ay collectivité lebu on fop Allah waɗi ɓe ari dérouli no moƴƴiri haray noon o initiative ko coordination o woni ko hawtodiri wondude bureau mawɗo on yewti fi waɗugol o du'a ko honno o du'a waɗa initiative ko ɓay accident ji ɗi waɗi mi wi en ndaaro ko honɗum hannuɗe wadde woɓɓe wi en okkitir ƴiiƴam woɓɓe wi e waɗu communiqué woɓɓe wi e waɗu mbuuɗi cotisation naɓen menen men ndaari men tawi ye waɗu du'a par ce que du'a on ala ko haaɗi joni noon Allah waɗi du'a on laati min yiide e grand imam e grand sérigne ɓe newnani e waɗuɗen ɗum ko juulirde grande mosquée ɗo aray noon alhamdulillahi rabbil alamina eɗen tori Allah no ɗum ɗo continira hara chaque année e waɗay wadden e maɓɓe par ce que e yiiɗo ministre ɓe buy e yiiɗo député ɓe buy e yiiɗo directeur et chef cabinet ji buy e yiiɗo
syndicat Elhadji Gora Xumma syndicat transporteur terrestre Sénégal o ɗum ɗo fof ko honɗum waɗi ɗum ko sabu ko diina memmina ko social memmina ko jokkere en ɗam memmina hara hiɗe wi alhamdulillahi rabbil alamina e weltanike makko baɓe Fouta e kilifaɓe Fouta e sonnaɓe ɓen ha e sukaɓe ɓen ko sukaɓe ɓe woni e yiyalɗo buy aray noon ɗen tori fi yeeso procès ma yo sukaɓe ɓen kadi wawa hettade ɗum wona fi mawɗo e debbo ɗum ko fi communauté on fop aray si feƴƴe ɗum mi yewta ko honno yete ko olof seeɗa aray gannaaw buñ sante yàlla julli ci yonenti ñu ngi gërëm suñuy waajur ak kilifa yi di gërëm commission organisation bi mel ni président Malal Bari Bantingel moom moo yor coordination organisation communauté guinéenne fii ci Sénégal taxaw na taxawaay bu rafet ndax lii yëpp bu mu amee am na ñi ko dox ci suuf moom ndax bokk na ci nga xam ne moo jiitu ba dox ba lii lépp am boo gisee aussi tey grand imam grand serigne de Dakar ay ministre ay député di ñëw fii pour wuti ñaan nga xamal ne suñu kilifa yi aussi seen ñaan yi ñëpp a ko soxla. assalamu aleykum téléspectateur ɓe KBC TV haray mi salminimo ɓe inde mum e yettode ka wawi wonde haray ko min arno hannde ka juulirde mawde Dakar ɗo grande mosquée e dimanche 29 janvier 2023 ko ɗum honɗum adduno men ɗon haray ko fi o noddago julɓe ɓe nodduno ɗo hannde wona moyen Guinée e kañum e 12 penco lebu hawti woni 13e pence kono donc haray ko ɓen hannde noddutuno ɗo julɓe ɓen nder ga fi waɗugol honɗum cippingol kamil on fi kadi waɗugol honɗum toranagol ɓe feƴƴimɓe ɗi accident ji waɗɗi ɗo ɗe balɗe feƴƴuɗe e toranagol kadi barmuɓe mum toranagol kadi jama julɓe on par ce que haray si tawi hunde nde yeehi ha satti ko Allah subhanahu wa taala on ko daali wo julɗo ko